Tuihsun ah caan ṭha sunglawi zet in hmang siangtertu le caan ṭha in petu kan Pathian hmin thangṭhat um ko seh. Thuthang ṭha tleu, Kalay Association GBYF Thuthang ṭha tleu platform ah Pathian duhsaknak le hruaitu pawl duhsaknak ih ruangah kei tla Thuthang ṭha phuang ve thei dingah caan in rak pek ih ka lungawi ngaingai si timi kha vun rel ka rak duh hmaisami sisehla, tuihsun ah Thuthang ṭha thawi pawlkom awk ding ih ka rak hrilmi Saam 139 siarnak 1 ihsin a cem tiang, 24 bung pumpi ta kha rak si ding ih, cun thutlangpi dingah khatawk sungih a rak um ciami thotho, Bawipa ih hnen lawngah timi te kha tuihsun ih kan Thuthang ṭha sim ding le phuan dingmi a rak si. Thuthang ṭha siarnak ka rak neih hlanah thlacamnak ka rak nei hmaisa ta ding. Cungnungbik Bawipa, kan lungawi tuk, na zaangfah ṭhatnak ruangah boruak sia zet, caan sia zet karlak ah um hman nungla, na ṭhatnak zar to in na Thuthang ṭha phuansuah theinak caan ṭha sunglawi zet in pek ih, tuihsun caan ah a rak ngaitu siseh, Bawipa kan Pathian a simtu kan zate nunnak ah nangmah tel lo cun na hnen lawngah himnak a umzia kan theih theinak dingah na Thuthang ṭha kan sim phuan dingmi na kut thiang sungah lo hlan le in kaihhruai cia zonak parah lungawi thu lo sim phah thawn thosal Jesuh Khrih min thla kan cam, Pa Pathian nung. Amen. Thuthang ṭha Baibal cang ka rak hrilmi siarnak ka rak nei ding ih, culen a tikcu tete ah kan duhnak tete kan rak siar leh ding. Saam 139 cang 7-nak in ka rak siar ding. Na hnen ihsin khuiah so ka relh ding? Na mithmuh ihsin khuiah so ka tlan cuang ding? Vancungah kai ningla cunah nang na um ding. Mithi pawl ram Sheol ah itkhal nungla cunah nang na um thotho ding. Thla nei bangin nisuahnak lam in nisuahnak lam ah zuang ningla, asilole nitlaknak a hlat bik umnak hmun ah um khal ningla, cutawkah na kut in i hruai ding ih keimah bawm dingah na rak um thotho ding. Cang 11-nak, thimnak cu i hup aw, tiin ka kiang ih tleunak cu thimnak ah cang aw, tiah ti khal ningla, nang na hrangah thimnak cu a um lo. Zan cu sun tlukin a vang ih na hrangah thimnak le tleunak cu a bang aw a si. Kan Ca Thianghlim siarmi Pathian kan zate hrangah malza in sawmsak hram seh. Topic kan rak tar zo vekin Bawipa ih hnen lawngah timi thuthangpi hmang ih Thuthang ṭha sim ding ka rak si. Bawipa ih hnen lawngah mi tampi in himnak le beiseimi kan rak neihmi hi hmun tampi ah a rak si ṭheu. Asinain a tawpnak cu Bawipa ih hnen lawngah himnak, lungawinak, ziang hmuahhmuah a famkimnak kan rak hmuhmi si. Hitawk Baibal sung kan rak zoh si len, Saam hi 139 ngantu hi David siangpahrang hi rak nganmi si. David siangpahrang in a hun tonmi pawl a hmuh tikah, a siar vivo tikah hi Saam hla hi a rak nganmi a rak si. Cutikah ziangtivek pawl a rak um ti len, a hmaisa lamah kan rak hmuh zo vekin Bawipa hnen lawngah timi topic hmang ding kan si thawn, sersiamtu Pathian a umzia le sersiamtu in keimah minung hi in sersiam a si timi kha cang 13 ihsin cang 18 sungah kan hmuhmi si. Sersiamtu in i sersiam ih, cun i sersiam i tuahnak cu ka nu ih pum sung ihsi ka um lai ihsin Pathian in ciang tak le ṭha tak ih zingmi, semsuahmi ka si ti kha David siangpahrang pa in a rak langtermi a rak si. Ih cumi thawn pehpar aw in semsuahmi, sersiamtu Pathian a sinak a langternak hmunah minung kan ra piang ih, minung kan ra pian tikah tipalh pang men le nu le pa um tlang ih ra suak pang men, thil accidentnak ruangih ra cang pang menmi minung kan si lo. Pathian ih khuhkhan zet ih a sersiammi, Pathian ih a rak ruat ciami le Pathian kut rori ra piangmi, cun Pathian in tumtahnak nei ih minung a ra suakmi kan si timi hi, hi 13 ihsin 19, 18 sungah kan rak hmuhmi si. Pathian in in sersiam, mi hrekkhat in voikhat ah kan inn ah mi pakhat a rak leng ih, thinnau zetin a rak um in rak leng ih, cumi ah a simmi cu, "Aw, kei hi ka ra suah pangpang, kei hi ka ra pian pangpang, ka nu le ka pa ih hnen khalah ziang ruangah so kei hi in rak hrin ve, hiti ding cun ziangah so in rak hrin ve tiah ka rak ti," tiah a ti. A thinnatnak le a thil tonmi tam zet ummi kan ruah aw ih, cumi ah kei in ka rak timi cu, nu le pa ih kan duh le duh lo parah kan ra piangmi a si lo. Pathian in na ra piannak parah tumtah a nei ih, cuih a tumtahmi cu lei parah langsuak dingah ra piangmi na si. Nu le pa ih tipalh pang men ih ra piangmi na si lo. Pathian in na parah tumtahnak tum zet a nei, tiah Pathian thu thawn hnemawknak kan rak nei. Ka rel duhmi cu mi tampi in lei par ih ka rak pian pangpang, ka rak suah pangpang, ka rak um ve pangpang tiah pangpang tiin thinlung kan ret ṭheu. A rak si lo. Pathian in tumtah in nei ziar ih, cuih in tumtah sakmi cu hi a siamtu Pathian in fiang zetin a thei lawng si loin, siammi minung in fiang zet ih kan theih ding kha a rak tumtahmi si. Cumi bakah cang 1 ihsin cang 6 sungah kan rak hmuhmi cu, in siamtu Pathian in i va thei ciang lawmmam ve timi kha kan rak hmu. Cang 1nak ah, Bawipa, nangmah in i hliakhlai thluh ih i thei ṭheh. Ka thil tuahmi hmuahhmuah na thei ṭheh si. Lamhla zet ihsin ka thinlung ruahmi khal na thei ṭheh. Hitawkah cang 1 ihsin cang 6nak ah kan rak hmuhmi cu Pathian ih a theihzia timi kha kan rak hmu. Sersiamtu cun a sersiammi cu ziangtlukin a thei ciang ding timi kha hitawk hmunah kan rak hmuhmi si. Ih cumi ah sersiamtu Pathian in minung hi ciang takin a thei ih, hitawk Baibal sung kan rak hmuh vekin i hliakhlai thluh zo ih i thei ṭheh zo, tiah a ti. Minung in kan ti ṭheumi cu, "Cupa na thei maw? Cumi nu na thei maw?" tiah kan rak sut aw ih, "Thei e." Ziangtivek so a si? Cutluk cun ciang takin ka thei lo. Amah cu zo ha si ti cu ka thei, asinain a ziangvek a tuah le ziangmi a ṭuan timi pawl ka thei lo, tiah kan rak ti aw ṭheu. Ih asinain company pakhat ih thlahmi maw, asilole phuaisi pakhatkhat ih thlahmi maw, a cozah ih spy a thlahmi pakhatkhat in Mi pakhat a theih ciang duh tikah a zoh, a zir. Hliakhlai timi umzia cun zohzir, thei ciang dingah ziangha a tuah, ziangha a ti, a thaw ihsin ziangha a tuah timi pawl kha a zohzirmi si. I cuti vekin Pathian in nang le kei in sersiam tikah, in sersiam ih in thlah men top si loin thei ciang dingah nang le kei hi in zoh, in zir ih, ciang takin in thei a si timi kha vun rel ta ka rak duhmi si. I cang 1 ihsin cang 6 sungah Pathian in i thei, i hliakhlai thluh zo. Ziangtivek tiang ka thuruah dingmi tiangin, ka tuah dingmi tiangin, ka sih dan ding tiangin, cuih pawl cu Pathian in in thei ṭheh, in hliakhlai thluh zo timi kha kan rak hmuhmi si. Cumi ih reltel ka rak duhmi cu ziangha si ti len, Pathian lo cun nang le kei kan tuah kan timi, kan duhduh ih kan ummi hi Bawipa lo cun zianghman san a tlai lo. Bawipa tel lo cun, asilole Bawipa ih hnen lawngah timi hi kan tluk lut sawn dingmi a rak si. Ziangruangah in thei ciang tuktu hnenah cun kan duhdun kan um thei lo. In thei ciang tuktu hnenah cun duh dan dan in kan um thei lo. Ziangahtile a duh dan kan thlun a ṭul a si timi te kha i cang 1nak ihsin cang 6nak sungah sim ding tampi ummi lakah caan thawi thei bik ih rak hman kan rak tum ruangah khan, cuti te lawng ka rak rel duhmi sisehla, culen cang 7 ihsin cang 12 sungah kan rak hmuhmi cu sersiamtu Pathian in in sersiam lawng si lo, in zir ciang, in thei ciang tuktu hnen ahcun ziangtinso a hnen ihsin kan tlan thei ding, tiah a rak simmi kan rak hmuhmi si. I kan rak siar zo vekin na hnen ihsin khuiah so ka relh ding, na mithmuh ihsin khuiah so ka tlan cuang ding? Pathian hnen ihsin tlannak kan nei lo, relhnak kan nei lo. Cuih ruangah a pathumnak ahcun tlannak ding a um lo. Himnak ding ih minung ih kan ruahmi, tulai kan boruak kan rak zoh si len, himnak ding hrangah, mah le sa himnak hrangah a phunphun hmun tin ram tinah, ram hnuai ah si maw, ram dang ah si maw, khua dang ah si maw, kan tlan, kan rel ih kan um. Ziang hrangah kan him theinak dingah, kan nom theinak ding hrangah kan tlan cio. I hitawkah in thei ciang tuktu Pathian hnen ihsin nang le kei hi sual lakah tlan khal sehla, Pathian hnen ihsin tlannak a um lo timi hi kan rak hmuhmi a rak si. Kan thinlung duhnak ah, asilole kan ngaih lomi hnen ihsin tlan kan tum ṭheu. Minung cu kan ngaih lomi hnen ihsin tlan kan tum, kan duh lomi hnen ihsin tlan kan tum. I cuih vekin Pathian hnen ihsin khal tlan kan tum. Ziangah Pathian ih duhdan kan thlun thluh thei ṭheu lo. Cumi tikah nuam sawn, ṭha sawn ding ih kan ruahnak hmunah minung cu kanmai thinlung duhnak ah kan tlan ṭheu. Asimannain khuitawk hmun hmanah Pathian hnen ihsin tlannak ding a um lo thu in rak sim ih, cang 5nak ah kan rak hmuhmi, cang 8nak ah kan rak hmuhmi cu van cungah kai khal ningla cunah nang na um ding. Mithi pawl Sheol ah it khal nungla cunah nang na um thotho ding. David siangpahrang pa in a thei ciang tuk lawmmam ih Pathian hnen ihsin rolnak, tlannak a um lo. Ka him, Pathian hnen ihsin ka tlanhlo kan ti lai khalah Pathian hnen ihsin tlanhlonak a um lo tiah a rak thei ciang tuk lawng si loin David siangpahrang pa hi kan rak zoh rero vekin amah hi tuukhal bo ah ihsin ziangtivek dinhmun ah khaisan a si ti len mi tampi, thawng tampi thangṭhatnak hmun ah khaisan a si. Cumi bakah siangpahrang dinhmun ah khaisan a si. Cumi lai ah Saul siangpahrang pa in nasa zetin a hual ih a thuk biknak hmun, a duh um lo biknak hmun tiang thlengin caan a rak hmang dah. Cumi a nunnak pawl a ruah tikah, aw, Bawipa hnen lo ahcun tlannak ding dangte a um si lo, Bawipa hnen lawngah himnak a um timi kha a rak hmuhmi si. Cutivekin cang 10nak ah, cutawkah na kut in i hruai ding ih keimah bawm dingah na rak um thotho ding. David siangpahrang pa khal khan thuk biknak hmun a um lai caan khalah amah bawm dingah Pathian a um thotho vekin nang le kei khal sual lakah a si maw, asilole kan duhnak hmunah Pathian tlansan dingah, sual tuah dingah feh khal ningla Pathian in thlauthlak in tum lo ih a hnen ih kan kir theinak dingah Pathian in nang le kei bawm dingah, zasan dingah Pathian a um ringring a si. Cuih ruangah Pathian hnen ihsin tlannak ding a um lo timi kha kan rak hmuh theimi si. A netta lamah kan rak feh ding ih cang 19 ihsin cang 24 sungah kan rak hmuhmi cu sim dingmi tampi karlak ah kan rak hmuh theimi cu Bawipa rinsannak a nei. Ziangtivekin sersiamtu Pathian a sinak le sersiamtu Pathian in a theihciannak ih ruangah a hnen ihsin tlannak ding a um lo ti theitu pa in Bawipa kha a rinsan sawn. Cutivekin nang le kei khal in Pathian hnen lawngah himnak a um ih, lungawinak a um ih, hnangamnak a um ruangah Pathian lawng ṭan ding, rinsan ding kan si timi kha hi Saam 139 cang 19 ihsin cang 24 sungah kan rak hmuhmi si ih kan rak siar ta ding. Maw Pathian, mi ṭha lo pawl cu that ṭheh hai cila ka va duh so. Thisen suah a hiartu pawl cun i tlansan ṭheh hai sila ka va duh so, tiah a ti. Ziang ruangah ti si len, Pathian min cu an thangsiat ih, an relsia ih, an duh dandan ih an um ruangah hi pawl hi ka ngaih lo, tiah cang 22nak lam, 20 ihsin 22nak lamah kan rak hmu. Cucu ziang ruangah a duhdawttu a hnen ihsi tlannak ding um lo ih a theihmi pa ih a duhdawtnak cu mi ih soisel ding le mi ih relsiat ding a tuar thei lo ih cuih pawl a relsiatu pawl hi thi sawn sehla a rak duhmi si. Ih cuih ruangah zumtu in Pathian relsia kan tum lo lai caan khal kan relsiat caan hi voi tampi a um thei. Hatah zet ih kan rel caan maw cun a um thei. Cun kanmah hnatheih rori mi in Pathian an relsiatnak kan thei thei. Cumi karlak ah Pathian ṭan in, Pathian ih umpinak thei in Pathian humtu, asilole Pathian ṭantu kan si ding hi, hi Saam 139 sungah kan rak hmuhmi si. David siangpahrang pa khal in Pathian a sersiamtu Pathian a theih tuk tikah Pathian lawng a ṭan ih Pathian a duh ih ziang ruangah ti len a neta bik ah cu a hnen lawngah kumkhua himnak a um, kumkhua nunnak a um timi kha a rak simmi si. Ih cuih ruangah hmun dangah Pathian theih loin kan um ih hmun dangah kan him, kan zalen, kan nuam kan ti lai caan ah a rak si thluh lo. Pathian hnen lawngah himnak a um. Cuih himnak cu taksa dan ah kan him thluh lo men thei, kan khansa thluh lo tla si men thei. Sihmanhsehla hi himnak le kumkhua nunnak cu hmuh theih lo Pathian ih duhdawtnak, a ṭaang sung ih thlennak le Pathian ih kumkhua hrang ih in ruatsakmi a si. Cumi cu Saam 37 cang 4 le cang 5nak ah kan rak hmuhmi a si. Bawipa ah na lungawinak hawl awla na lungthlitum a lo pe ding. Pathian hnen ih kan hawlmi lei taksa dan ah si loin, lei taksa dan ah cun kan hawlmi nanana cu kan ngah. Kan hawl ih kan tumtahmi nanana cu kan ngah. Cuti vekin Pathian lam khalah amah Pathian tlaihsan in, Pathian hawl in, Pathian ṭan in ih kan um a si ahcun Pathian kan hmu ngeingei ding. Cumi cu kumkhua nunnak hrangah a si timi hi Saam rak ngantu David siangpahrang pa ih duhmi a si. Cuti vekin ih a sersiamtu Pathian cu nu ih pum sung ihsin in semtertu a si. Cuih in semtertu in in thei ciang tuk lawmmam ih, cuih in thei ciang tuktu hnen ihsi cun khuiah so kan tlan ding? Amah phatsan in khuiah so kan tlan ding? Tlannak ding hmun a um lo. Cuih ruangah tlannak ding hmun a um lo vekin nang le kei in amah Pathian sawn kha ṭan ih kumkhua nunnak a um a si. Bawipa hnen lawngah kumkhua nunnak a um a si timi kan sungzate kan theih cian ciami a si. Tuihsun ah thazaang pek ka rak duhmi si. Kan ngai sunmi le kan rel sunmi Pathian kan zate hrangah malsawmnak in peksak hram seh.